Poilano jotono kakaham ta ane hamjama yaparo tibra hasteni joto lokorong no chiwo chini habu bagra Maharaja Pradut Kishore Manikya Bahadurni Bruisi sa laye Bruisi nui yapiri rimani asai masal o salo poilano ang bubagra no ani khuluma yaparo bubagra sak kaham khaye bisi bruisi sa laye bisi brui nui tini yapiri mani salo जों बिलाइखनो खातं थगो तामनि हिनबा चिनि बुबगरा sak kaham khaye tabukbo chini mukumu chini ha bubagra ungoi chini boskango kathang tongmani bagai bono paiflaya hambai ma yaparo chini bubagra ni kogno sanani thangkai ang poilano bobai bahaike malaikha a kognang sagranai 2000 ni 18 bisiwo NRC case no tuyei puila bubagra chini borom ganang takugokra bikerang kholni yaktikhai ano bo khobaru je bubagra NRC case khlainani bagai jingno jotono pal khai khlainani bagai bo nunggu ni sawo engke bobai saman porekhana ang thangka engkai bubagra afro dilliwo hekano chini borom ganang bikerang khol saka ronji जों दिल्लीआव थांलायना नांनाय बुबाग्रा नंखा NRC केस नि नतये हेकेना आं ददर खाय आप्रति आईपीसी नि मथा खाय तमन बागै आं जतन न साका सामानि यागुलो खाय जतन चुबालायखा गाय टिकेट ताने आं बिकेरां खल हांका खाय जों दा जगदीश खालाय जों थांलायखा हांका आरो थांगै जों आरोनि सुप्रीम कोर्ट नि एडवोकेट सालमान खुर्शिद नि चेम्बाराव थांलायखा hengkara no puila bubagra ba ang malayo ebong ang bubagra no khulumo hengkam tekheno bubagra bai puila ni sirinalaima aboni ulo hengkakai 2019 8 tarik Januari dosramo te sebrok se bibil no tiyei jokhonte engko kha tamthani engko choba nokhorka lama ka sulacha asomoy police kokha khorok ba guli nangkha bubagra guli kokjanai rongna nainani bagai bo Delhi ni phaika sal kisa engko mani porebo eka apro जों bubagra no tlangai a kokjama jagaro phunuka iko omti khaino जों chini bubagra bai ang malai mani tai chobani lamao yapre rimani aboni pore जों poila siebini chini choba ungkha khwayo poila choba khlaika bubagra son kholano hoite nene podobil jora yakung bai himka pini yakung kukha thangmani langmao mondir gobo hapka bo motai rogrika eka omte khaino bubagra bai ani langmani hadugo ang bobai malayo ani langmani hadugo eka bubagra no agi ang saimea kaham kaye bubagra bahai borok bahai bini tomung samungrok kintu bubagra bai malai meni yagulo bubagra bosek maya ganang bosek kha ganang ang bono sinika ang kebang ma rajnotik neta bai malaikha ani laibo ang jokhon silai bai soba khlai tongpro foreign country o bibonno borok bai malaikha north east ni kebang ma soba khainai malaikha including muiba isaksu omte hai borok bai bo ang malaijak kebang ma kai north east ni kebang ma leader bai to ang malaijak no engkai omoni mangpili botongo kebang mano gai oro ang sanani klayo chini bubagra tini je musuk bisi ni ulo tini chini ha ani bagai chini dofani bagai tini bo je mukti klayei bo je soba khlai tongo aboni bagai o hasteni joto lukurongi logi ang bo bubagra no tini ni salo te wasa bono ani khuluma tai borom kothar yapharu bubagra chini dofani bagai tamo sacrifice khaika ang agi bo saka tini ta waisa bini asaima salni sekang ang tini okongno khursai sapinai bubagra saka o hani bosarong ni yago ang phanna nangnai o hani bosarong no mothangna ni nangnai o hano ang
motangai ma narengnai hinai tamo jeng nukha bubagra tongfru jeng Delhi o je NRC no support khalai jeng Delhi Rahul Gandhi be kaise agreement khlaika afro borok agreeing kha je kono babe khai ingo no NRC no jeng Cheskan Tripura haste bo phanangnai ebong tubonai hinai gamte khaino Congress support khainani hinai no jeng afro MSC bini thangai dol thangai aro jeng Rahul Gandhi malaika chini Onimesh Babu chini BK Rangkhol songa hai gororok bo thangka jeng joton pal khai malai lai jeng agreement khaika ang Ranjit Deborma Onimesh Deborma chini BK Rangkhol songno khoboi kwbangma borok jeng aste jona aro soi khlaika aboni yagulo Congress ni bisingo kisang kongkha netritwa poriborton nungmani yagulo no Bubagara no saka je nung NRC case de withdraw khlainai na Congress ni Tripura haste ni president tonai bo suru Tripura haste ni Congress president ya bo All India ni Congress ni bo general secretary ebong Sikkim ni bo in charge tomani Bubagara chengbai kok salaika kha bo blai khe nangjaka hengka kai chengbo ani je sananta nang Bubagara no ang bonotam sanaba chini hani si Bubagara ka ang je sanamo somani khani kok no ang bono share khai ka bobai ka Bubagara kaham kai no khnaka abon yagulo no bo saka ang Congress ni porja karsinai Ranjit hengka kai abon pore no Bubagara saka bo slogan ni mani tongo puila jati ulopati nei hengka Bubagara o slogan no borom riui hingga kai Tripura haste ni chini dofa Tripura sarong ni kongno muito nargei bo tini Congress ni president yakare tabuk chini dofa ni chini hanamo thangnani chini dofa ni yago phan ninani political power ninani bagai bo tabu soba khlai tongo hingga kai kwbangma borok Bubagara no tentayo kwbangma borok bini bagai hamya sabu borok Bubagara krika kebo sabu hordi borok thangai annogo phayo Bubagara rangbaguro kwbangma podere pod Bubagara no sakao koksil saw haifan Bubagara khan nangja Bubagara jotono no hamjago aboni bagai no Bubagara ni o burechi sa laye burechi nei bisi mane no 41 bosor laye 42 bosor yakungri mani salo ang Bubagara no ahino hai taisa ani paiflaya hakaham tai hamjangma tai khuluma yaphare ang Bubagara ayu lokthon chini mol kaibo o sungsani chating tongthon bo chini dofani khoroksa Bubagara ngoi chini dofano naikoloi tongthon bini ayu lokthon ebong jeng mol Bubagara baino ma tongthon omono jeng nayo hengkai Bubagara asaimani salo taitamo sanai asek saino ahino hai Tripura haste ni jotto takuk bukuk rongno ani khakaham yaphare tai Bubagara no ani khuluma yaphare ani ko orono pacha Bubagara no khulumka